musambo imbi mpilo. Bakadi bamba ne kena makubuja kabisa. Kile lwa kula kushala musamba mpilo munda wa musoko abena kalengeo. Kangula na desa 50 km yo moto tamal kana tamalo kita. Ayo kita. Baya no amila baba chilembe. Kangu wa moza. Ngani kutangala tutu chilembe. Tangile muchimunena, muchika ukukuma, kutuwa kubugila nibiseke. Chikunda ndala munisamo. Shafu abajene, mutome tombe longo embia. Shafu momula mudi munde. Baba mwanga lobu baba. Baba momula mudi munde shafu uliwa tatu. Shafu nyingi tabagu tutu. Shafu mkalenga batu katuwala machije. Muna chije mupala teka kumushe. Kena kalenga baji wali bweba.
twanga tuchilonda tetu twanga tekanjambala twanga tumwesu wabukale tetu tubweke mumanda tilembei tubuye ukava mukole tebu wili ukava mukole tuli wetu wakumva chibangwe kaba mutumba wakumva chibangwe tilembei kwamile vivantu vene kanu nyungu vena wanyi kanu sadi ukalenga lwele mashikashi katwana mwakubwanga takavili balwaloi bantu balwalwa lakalayi balwalwa bantu leno majibile uma mwagenda mwanene bantu wa mosa mwana wa mama kwamila bena gongo yayi bwagosha ditunga bantu bagala bwagosha ditunga tilembei kimba mukali muchimanga akanyemanashi tunabila nijina tende lumbumba hamudina lumbumba mutu waga kwila jitunge kamu amaza lukengu ngatai lukengu kufila jitunga wabila ibena kwenu kanezi bwali bubye kanisibi bandi tino muchinyamuka kwetu nasama babone bamoyi lukengu njinga kula byani lukengu telo kamoyi yamu lukuchala mfumu wabasi Chanda Shebu waya washiya Kada lelu waya washiya Mutu waba waya washiya Ayi mutu wa mama waya washiya Mwana wa mama waya washiya Hey waba waya washiya Wakamane kabuya sakala tente mabimbo bukalenge ubujaja lelu Kai utota mikolo vashiya Mubanji batu bakuntangle we Mama nanga jiku jikulu jiku jamukaya mukanya mama nyamagana mwanyi mwakaja byanyanga muchanya nyakajata wa mugala jiku jikulu jiku japapa mukanya mbau tena kubu moi papa wanyi uli shefu wakabukulu kwala makabuye wili mbitu bia Kama mamukulu teleja kuimba kungwani Mkalenga tuwikala nagwe wakubabatu nubintu bieba Kunanga ni bamba Bamba wakafuisha bamwite Mbajinabi misunyambi wakabubweka Baka wetu katumba batu litwakula hapa yetu misunye yakatufweka Lumukunjila tute Lumulwaka nyatambu wakabuongo Lumulwaka jakalenga ngondo Shemede fere wakakubasha Baba lumulwaka jamwande tue Lukengu kajayi wakabomba kubasha Platina katalaba kake Chuba uke nashi muchilembye Tamu wa moza Mukiwani tena kubo moishe pweyi Mukiwani ngita baku mukaya wakato Kujimbi wakwa kakumba Mabikila kulala ningolo
fonda baba kuwela mutazi lelo ngutundu bulawaye mukayanga itabako muli muchimunene mutika ukukuma bataba kuvukala nebiseka baba muchibinyira bilumbu wakamanya kubyenza bakayenene bakela mumaloko kali mukaya kakafwa mukaya utini mwayiwene lelo ningaba nisususu bibichikabye twaika mwanya nakutomuleka wa mutala chombe Mabula mula le mabagaye mabula wa mamba tele ja chingaya
ni mabila ina wala Nimembu kwa nyuna bila bila Chingu baba mubelo Changa ukwatu mwane na mumigaba Bene muntu bito tulanga na kwetu Bolo kabu shadi pata Jale bata nubaba na bagumbanga kutubu Chembu wa mwebe ni tetu mabila ina wala Chembu wako banga nini ndeko papaye Lobi kweza liyangai Nako banga nini ndeko nangai Lobi kweza liyangai Magazi ngazo esiliye Unana ngoma ngolokota Elonga, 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 elonga Namagila mwana zambe Dami wa moza Chibanga bisonga mulali mwabagai Kabisonga tatungi tabaku shefo Wakweba ni mwabila inu walwa Nakalambi kili mwena bula Baba mwana bula mulala pa mwele kabobwa Kalane wangu kuimba kwanyi Shanya mubi mulala pa mwele kabobwa Mubi wa tatungi tabaku Chanangu pamoyi ya chilebe Chamu wabanga nyau, wabanga na bulu mukalala. Kana bulu me wabanga ni, wabanga mbuyamba. Mbuyamba wabanga ni, wabanga wa mukala kajate. Mwana kama washala mugogo. Jeba, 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 jeba. Baba lungu lwa bana kalwende lwa manga lwende Chitulonga Haizami chitulonge Bana betu chitulonga Baba muyama chitulonga Well,
Nasha papa Alexi kanda mupompa ukananga umwele moyo wai. Nasha papa François Machila mujai kalamba kabwachi chena kupo moyo. Sansubilie luandanda mukwa mushil. Nasha katende mukwa mwaza malenga umwele moyo wai. Lukengwa bakuba mfumo wakwe.